Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following vehicles here. Now I start from this bus first. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាវីដេអូដែលបង្ហាញអំពីឡានផ្សេងៗអំពីយានជំនិះផ្សេងៗបាទ vehicle ហ្នឹងគឺយានជំនិះបាទតែមានឡានមានម៉ូតូមានអីជាដើមនេះគឺ bus បាទ bus ពណ៌ cute បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកជញ្ជូនឡានតូចបាទឡានតូចល្មមហ្នឹងគឺទៅតាមបាទការ៉ាសលក់ឡានបាទមើលទៅហាប់ល្អណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទឡានធំមួយនេះ Now check the next one racing car បាទនេះគេដាក់ថា speed first បាទលឿនជាចម្បងតែម្ដង racing car number 3 a nice racing car ឥឡូវយើងបន្តទៅ the next one okay I have to put some water so we can see some parts of any cars. Now I bring one a mini excavator បាទប្រភេទឡាន X-car អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡាន S-car ណាគេហៅឡាន S-car ឬក៏គេហៅថាឡាន X nice mini airplane បាទ mini airplane បាទ mini airplane cute a mini short airplane អ្នកនរគ្នានេះគឺ a mini short airplane ប្រភេទយន្តហោះតូចខ្លី green racing car ប្រភេទឡានប្រណាំងពណ៌ខៀវ supercar អ្នកទាំងអស់គ្នា orange supercar បាទ orange supercar ប្រភេទឡានទំនើបពណ៌ទឹកក្រូច This hero can float on water Black Iron Man បាទ Hero Iron Man ពណ៌ខ្មៅ Okay next one បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានបាទឡានអាគារបាទឡានគៀដីគៀខ្សាច់គៀផ្លូវអីហ្នឹងបាទប្រភេទមួយនេះ Last one a mini yellow racing car number 8 very nice Okay everybody If you like this video, please let me know by comment, like, and especially subscribe to my channel. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time, everywhere.